СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, икӗ хут Совет Союзӗн Геройӗ Андриян Николаевич ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитрӗ. Чӑваша ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре сума суса паян республикӑра чылай мероприяти иртрӗ. Шуршӑлта космос паттӑрӗн тӑван тӑрӑхӗнче чӑваш кайкӑрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ сумлӑ хӑнасем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. 1962 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 11-15-мӗшӗсенче «Восток» виҫҫӗ караппа хӑйӗн пӗрремӗш вӗҫевне тухнӑ. Чӑваш кӑйкӑрне Шуршӑлта ҫеҫ мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ те тӗнчипе палӑрнӑ виҫҫӗмӗш космонавт летчик. Андриян Николаевӑн тӑван тӑрӑхне космонавта хисеплесе халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Унӑн ӗҫтешӗсем, юлташӗсем, вӑл хывнӑ ҫулпа каярах тӗнче уҫлӑхне хӑпаракансем, тӑванӗсемпе ҫывӑх ҫыннисем. Космонавт летчикӗн хӗрӗ Елена Николаева Терешкова та хӑйӗн ҫемйипе килсе ҫитрӗ. Чи малтанах вӑл митинга пуҫтарӑннӑ халӑха тӑван ашшӗне манманшӑн пысӑк тав сӑмахӗ каларӗ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Аслисем вара ҫамрӑк ӑру космонавт паттӑрлӑхне ӑша хывасса, унран тӗслӗх илессе чунтан шанаҫҫӗ. Паянхи ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ, хӗвеллӗ кун ячӗпе эпӗ сире пурне те сума суса тав тӑвасшӑн, ҫакӑнта килнӗшӗн шанса тӑратӑп. Пирӗн ҫак ҫамрӑк космонавтсен шкул ачисем хушшинче малалла летчиксем пулаҫҫӗ, офицерсем пулаҫҫӗ, генералсем пулаҫҫӗ, адмиралсем пулаҫҫӗ. Раҫҫей ҫӗршывне сыхлакан вӑйлӑ ҫынсем пулаҫҫӗ. Андриян Николаев ячӗпе хисепленекен аллейӑра халӗ Раҫҫейри паллӑ космонавтсен сӑнӳкерчӗкӗсем хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Кунашкал ҫӗнӗлӗх уява пухӑннӑ хӑнасене питӗ килӗшрӗ. Ентешӗмӗрӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тума килнӗ хӑнасем космонавт летчикӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ, ӑна асӑнса ҫуртасем ҫутрӗҫ. Андриян Николаевӑн ячӗ вилӗмсӗр. Ӑна чӑваш халӑхӗ нихӑҫан та манмӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.